Саха театрыгар саҥа туруоруу тахсан эрэр Александр Островскай «Лес» пьесатын Сергей Потапов «Ойуур» диэн ааттаан ахсынньы онус уон биирис күннэригэр премьералаары бэлэмнэнэр. Россия театральнай деятеллэрин түмсүүтэ ыытар күрэҕэр Саха театра грант ылан бу туруорууга ылыста. Худуоһунньук Сардана Федотова ураты көстүүмнэри бэлэмнээтэ, онтон хамсыыр харамайдар мааскаларын Иркутскайтан сылдьар Марина Чудиноваҕа анал сакааһынан оҥоттордулар. Спектакльга онтон да атын специалистары ыҥырдылар. Уоту туруораччынан көмүс мааска бириэмийэ лауреатта Санкт-Петербургтан Стас Свистунович музыканнан киэргэтитигэр Баяру диэн композитор үлэлэстэ. Спектакль эһиил улуус суруйааччы күүс сааһын туолар бэлиэ даататыгар, он тэҥэ СССР народнай артыыһа Дмитрий Ходулов сүүс сааһыгар ананар. Бу спектакль сүрүн уратыта диэн онтон арыычча саҥалыы интерпретациялаах буоллаҕа дии. Уонна дьиктитэ диэн бу спектакли 1949 сыллаахха Дмитрий Федорович Ходулов илэ бэйэтин оонньообута. Уонна бу Сордоохоп оруолун кини ахсынньы 10 күнүгэр оонньуу сылдьыбыта. Биһиги премьерабыт эмиэ ахсынньы 10 күнүгэр буолуохтаах. Ону архивы хасыһын көрбүппүтүгэр оннук эбит. Бу дьикти улахан баай совпадение буолан тахсар.